Чыл сай апрель-май айларда республиканың чуртағҷылары пір улуғ тоғысха чапсыныбысчалар. Орамалар арығлалча, туралар тасты харахха кӧріндіре иптелче. Пу кӱнде кӱскі-хысхы тус аразына чыл парған сӧп-сап город аймахтарда чох иділтее парған. Иди ӧӧк пилтірі май ӱлӱкӱннері алнындох арығлал парған. Полған на чурттың ээзі пос чирінде хайынған. Ол чыл парған сӧп-сапты аал чӧбі пос техниказынаң сығарарға полысхан. Ну, хаптап салчалар, ну, пірезінің хаптарда полбаза, піс оларды тележкаға салып алып, апарып, тігі пістің мусорный специально отведённый местозер алдыра. Паза пістің ікі озеро пар. Ол ікі озеро, ам, пу піс Нижняя дамба адапчабыс. Анда, ниме, 1 майда аарлас, ниме, аарлап салғас, хайди субботник оңдайнаң. Аал істі арығ даа полза, ӧӧк пилтіріндегі аал чӧбі сӧп-сап ӱчӱн административный нандырығға тартылған. Республикаҷа Россельхознадзорның устанызы сыныхтағ иртірген соонда аал хонии чирлерінде сӧп-сапха пастыр парған 1 гектар чир ілезіне сығарған. Аның ӱчӱн аал чӧбінің мойнына 200 000 салковай тӧлег салыл парған. Законҷа ол син ахчаны 90 кӱн аразына тӧлеп саларға паза олох тус аразына сайбағны чох идерге кирек. Пыролығлар тізең мында аал чуртағҷылары постары. Ӧнетін сӧп-сапты тӧкчең орынзар читір полбин, ибіркі чир-чайаанға ӱрек ағылчалар. Оларға чох тӱзезің, что анда мусорды тӱзірерге чарабас, а олар тігі арғы мусорказар, хайда пістің мусорка иділ парған, андар алдыр олар ноға-да пірдее хынминчалар, ырах парбинчалар, видать. Хайди пу сурығны пӧгерге сағам орындағы ӱлгӱ пілбинче. Аал чӧбінің бюджеті уғаа чоға. Сӧп-сапты Асхыстағы полигонзар тартарға кирек, андар хырыхча километр. Техникадаң пасха сӱртке горючайға хорадынарға килізер. Пос чирін улуғлабин, ағаа піди хайғаны уғаа саба кирек. Сайбағҷыларны хайди даа нандырығға тартарға кирек. Арса анда даа мындағ сидіксіністер полбас.